sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. 3 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Oh, kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahil na pagkaaga po sa sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw kita ko niyan in Webes, Pizza 17 na Oktubre 2024. Sa liwat, sendong makakibanan Alwin Masidalyobit. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Dado teknikal yon dyan si Darwin Obido. Siyempre duman sa mga kababayan niya itong nakantabay na ngon na pagkaagang ininin Webes. Good morning po. Sa mga kamamatapasan na medyo malipot-lipot ang panahon kasubago, pero dito na yan pinaggangalasan because kabangaan na po kan Oktobre. Panahog na po tabi ang November. Madali na ang Pasko. Sabi kan Pag-asa, nagkaigodan kita din yan in easterlies, kaya nagkaigwa kita din mainit na panahon. Pero next week, lalauman to na po ang paglipot kan sa tuyang panahon. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan, good morning po. Asinda sa mga may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na. Maligaya na happy pa. Duman naman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Nakabos na mga nakatutok na ngunyan sa satuyang programa, marhay na pagkaaga sa sendong amin. Sa headlines kan sa tuyang mga baretang lokal, inflation rate kalalbay 2.0% sana. Ababa yung pag-alangkaw kan ang percentage sa paglangkaw po tabi sa presyo kan mga pagkakan. Pag siring kayan, kaunan sa nanindong kaunan. Tapos sa pag naglangkaw naman ang presyo kan mga barakalon, dahil na kang magkaon. Ganun ba yan? Ganun ba yan? Magastos, magkasakit. Magastos, magkasakit, namatian ta na yan. Experience na yan po tabi. Ngunya na taon 2024, duwa. Duwa po. Duwa. Kaya medyo magabat. Magabat po tabi talaga. Lalo pat may pinagpapa-eskwela ka, talagang magabat. Mo na aram kung sa inkamasor, okay? Diba? Albay Veterinary Office maigot na nakatutok sa mga kaso ng rabies sa probinsya ng Albay. May mga rabies cases digdingon yan, ano? May mga rabies na naman, Pag nakagat ka mo ng ayam, pag inagat ka mo ng ayam, kagaton manindo. Buwa-buwa ka talaga. Then, siyempre, ang sa tuya po tabing topic ko niyan. Ang sa tuyang main topic ko niyan, iyo po ang AKAP. Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Ayos Sise na itaas ang kamot, itaas ang bitis, duman sa mga nakaresibinakan AKAP. 5,000 pesos ali. 5,000 pesos. Mga maugmahon so nakakaresibikan AKAP tabi, maugmahon. Then indo aram po tabi na inutangan ta po ang pundukaan. Kita po ang nagbabayad, manggiraray. Kita po ang nagbabayad, manggiraray. Maray kun ang AKAP po, kun ang AKAP tabi, ano yan? Gabos deng pipilion, pobre ka man o mayaman, dapat po gabos na mga Filipino citizen, tawanan. At least, singilon ka man po sa buwis. Aram nindo, saro pa po sa nakakalangkaw kan presyo kan mga barakalon. Iyo po tabi ang pinagpapatong na buwis kan sa tuyang gobyerno. Buwis kan sa tuyang gobyerno na pinagbabawi kan mga negosyante, kaya naglalangkaw ang presyo kan mga barakalon. Kung na nindo naintindihan. Tapos itatao man sa tuya, so siringkan, pili sana.
Bay nadangog ako kasubanggi. So nakaresibi sa nangyayang akan akap, iyo sa nangyayang magboto sa iya. Ayugon mo sa barangay, for example, sa barangay may labi 2,000 ang botante may. Alang kawo ng botante may, 2,000 plus. Ang nakareceive gayon sa akap, mga sobrang sanggatos. Ang sanggatos, times 3 mo sa botante, di 300. Iyo sa nangyayang maboto duman sa at isa na yan maboto ngayon naman sa congressman daw na pirmi ngayon nakabugtakan tarpaulin dyan sa kuan. Isa na yan maboto. So 300. Igwa pa nga ni ki BUE Haray Blood. Igwa pa nga ni po tabi ki BUE Haray Blood eh. Inray Blood po ta antaramon natangya taday ako nakaresibing aga. Pipirili sa nangayakan ko. Ang makahirak so mga barangay official po ta iyo iyo po tabi an tuktukan mo niya. Si kagawad niya day man ako pigwan, day man niya ako piglista. Good morning sabi ni Mrs. Day man niya ako piglista ni kagawad. Tapos ni kapitan. Di ang pigdadaran niya ngayang congressman, di iso sa nangayan maboto. So, nangatawan sa akap. Kaming never kaming magboto dyan. Saka, yugon mo ibagang pigsasabi ko eh. Iyong pigsasabi ko. Lalo na kung memro ka, pwede man ata kasabay digdi so memro kan porpis. So, memro kan porpis, daiman ta. Bulan-bulan baga, ta an aka po, ang nagdi-distribute kayan, DSWD. Bawal po yung nakaresibi ka nin aka, nakaresibi ka na nin tabang hali sa gobyerno through DSWD. Magiging kuang kapakan akap-akap. Norin man daw kita makakuakan kan akap adi. Norin man daw. 5,000 is 5,000. No, saka. Nuarin man daw. Dapat makakuamang kita kan akap. Ayun na po yan. Orat yan ta. Sabi ko sa indo, didiskuti rin ta ini na programang ini kan sa tuyang gobyerno. Yung problema kasi ngon yan ta. Yung sa tuyang administrasyon, sa paghiling po kan tao, sa paghiling kan tao, so mga nakaresibi po, marhay, so mga dai po tatao, data po tabi mag-analyze kayo ni na sitwasyon. Maugmahon kita mauragon ngayon administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., takasisigi ngayon panaunin tabang ayuda. Bako ngay arog ka na kalis na administrasyon. Ang problema po tabi, may dakula iyan na disadvantage sa satuya. Taram nindo, daiman kakayahon kan sa tuyang gobyerno na magparapanaunin ayuda sa milyon-milyon na mga Pilipino. Sa milyon-milyon na mga Pilipino, daiman kakayahon po na magparataunin ayuda. Tabang 5,000 kada tao. Kung buwisman sa napuan sa tuya na kukuaanin pondo, kung buwisman sa napo, gustong sabihon, ang pondo po digdi sa mga pang-ayodang ini, inutang tapo. Inuutang tapo sa mga bangko, sa mga financial institution sa luwas ka nasyon, siring kan World Bank, Asian Development Bank, asin po tabi sa iba pang nagpapautang sa sarong partikular na nasyon, lalo na po ang Pilipinas. Pag sinabi mong utang, utang yan. Kay puhan yan po tabing bayadan.
just for example po, ang Estados Unidos, nagtaonin $500 million nagtaonin $500 million para pang dagdag duman sa defense budget. Ito po itinao. Itinao data babayadan. Data babayadan. Ano? Itinao nga ni. Iba so tao, iba so utang. Ang Pilipinas ngaya nag-utang sa World Bank nin 500 million para sa pangbakal nin eroplano kan Philippine Air Force. Iyan po, babayadan iyan, utang, loan. Loan po yan. Siyempre, pag nagpautang ka po tabi, iba man itong so magturugang na, Hermana, pautanga daw, araw sa kuya, pag akong pirak, Hermana, pautanga daw akong 1,000. Ibabalik ko yan, 1,000 man giraray without interest, 1,000 man giraray. Siyempre, tatugang ko. Tugang ko. Papautangan ako, tatugang ko, 1,000 pesos man giraray. Pero pag nag-utang ako sa luwas, nabako ko man tugang, mapautang, pautangan na tabi 1,000. Anhapot sa imo, no arin mo babayadan. Pero ngayon, may 10% interest yan. Gustong sabihon, so 1,000 mo, magiging 1,100. 1,100 ang magiging utang mo. May interest. Para yan kita po tabi sa, kita po, nag-utang duman sa ibang nasyon, nag-utang kita duman sa ibang nasyon, duman sa World Bank o sa Asian Development Bank po tabi, yung mga Draculao na bangko. May interest rate yan, 3% per annum yung babayadan mo duman sa utang. And remember, yung pinag-utang ta po tabi, bako lang 1 milyon, 2 milyon, 5 milyon po tabi. Ang inuutang ta po is billions of pesos. Kaya baga na hiling din dungon yan. Sa kada administrasyon, dakulaon po yung inaapod na utang, yung deficit kada taon sa satuyang budget. Just because yung bustang pinagkukuadigdi, dahil na po ma-afford yung interest rate na pinagpapatong kan mga inutangan ta siring kan World Bank as in Asian Development Bank. So nata po pinagsasabi ta inidigdi sa satuyang programa. Ini po tangani na maintindihan nindo na ining mga akap-akap na ini. Ining akap na ini, ano man po tabing klase nintabang na ipinagtatao po tabi kan sa tuyang gobyerno na mga maugmahon kita. May kaakibat po yan na responsibilidad sa parte po kang gobyerno na ang nagbubuhay po tabi kita na mga taxpayer. Nasabutan na nindo. Mataram naman kamo ka andabot kung iyakon mo. Wala po, may pakiaram po kita. Kasi kita, yaon sa Pilipinas, kita po tabi mga Pilipino, kita po nagbabayad din boys. Iday man nga ako nagbabayad din boys, taura man nga ako. Maski nga ni sura trabaho, damay po tabi kamo digdi, paminsan-minsan sa nagtatrabaho. Kasi, panlain-lain po yung buwis na ipinagpapataw sa satuya, yung Ways and Means Committee kang Kongreso, naghahanap po tabi nin paagi kung papaanoan pagbubuwis, kung saan makakadilin siya ang gobyerno, tangani na magkabarayadan ang inirutang na ini na ipinagtao sa satuya po tabi, nakita urugmahon man. Di ako po nagngangalas na pagkatapos kan term of office ni Presidente Marcos, igwa kita nin sobra sa 15 trillion na utangon yan.
Di ako po magngangalas na pagkatapos kan term of office ni Marcos sa 2028, ang utang po kang Pilipinas lumampas pa sa 20 trillion pesos. Sundo sa 2028. Makaskason po ang panglangka. Why? Kasi po, dakulon po ang obligasyon kang Pilipinas ta ipinagpaparapanao sa to. Intindihan ninyo yan. Sen pamako apo tabi kita kan mga infrastructure project. Maray na aga sabi yan ni Sir Kebs Aroco kan Department of Education Bicol. Baga sen pa kita mako pagabot kan mga aldaw. Pirmi kitang deficit Naramdaman nindoan kinoko may train law, may excise tax, withholding tax, kung ano-ano po. Ang negosyante, pag pinatungan mo po tabi din mga taxes, day man po yan, dayan po tabi matugot na dainin dabawion duman sa presyohan kan sa indang produkto. Kaya iyan po, igwayan nin epekto duman sa presyo kan mga barakalon ta ngonyan. Na pinag-iimpunir na tax po tabi kan sa tuyang gobyerno, tangani po na matawan man kita. Ako sa totoo lang, day ko man kinokontra ining pamumudbod kan sa tuyang gobyerno nin mga financial assistance. Ta kasi need niya to ng mga Pilipino. Pero huwag naman na sobra-sobra. Huwag naman na sobra-sobra. Kasi pag sobra-sobra, ikakaraot man po kan ekonomiya kan Pilipinas. Igwa po kitang pakiaram digdiga, boss. Di ka magtaram na labot kong iyakaan. Bako man ikaw nagbabayad. Di ho. Be responsible enough. Digdi po bilang mga Pilipino. Sa anuman po tabing nangyayari sa satuyang palibot. Diba? Dapat po maging responsable kita. Oro at yan. Sabi ko sa Indo, ining isyong ini po ang sa tuyang tema o main topic kunya na pagkaaga akap. Oro at yan po, ipagpapadagos na ini kon ining programang ini kasi nagagamit sa politika. Oro at yan po, pag-urulayan tagirarayan. Iya po, 25, lampas ang alas 6. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit kumakabog sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit kumakabog sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong kumakabog sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sigog, Rex Lagman, madaling tulukan, talagang masasarigan. Tabang legal, true love mo yan. Di Osman o mayaman. Serbisyong pantay-pantay para sa albay matibay. Governor Rex Lagman, tunay kang maranaoman. Sa puso mo ang albay #1. Si Governor Rex Lagman, dakul nang napatunayan. Sigog, Rex Lagman, tunay ka nakasurot. Para sa albay kakayano niya ang gapos. Good morning, Han. Good morning ka dyan.
Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Pasalamatan tapuan sa moya pang mga sponsors sa digdi sa Legazpi City Port District Fiesta Coverage, Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Ang Provinciano Party Lists, Imperial Court Subdivision, Legazpi City, Congressman Alfred de los Santos, Representative. Yan po ang samoyang sponsors digdi sa Legazpi City Port District Fiesta 2024. Alright, balik na ako digdi. 38 minutos na. Makalampas po ang alas 6 ni pagkaaga. Sa Giraray, kamo po nakantabay. Ini po ang 1FM Legazpi 88.3. Asin man po tabi simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. So, kuwaunta na na po ang report alidyan sa satuyang mga pagriba sa Metro Manila sa Kongreso, confidential fund ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, posibleng ginamit niya sa kanyang War on Drugs campaign, kaya marami ang napatay na inosenteng tao. Si kabahaging Mar Rodriguez may report. Kabahaging Mar, please come in. Bakit ayaw? Naniniwala si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na posibleng ginamit ang confidential funds ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang reward ng mga pulis na nakakapatay ng mga drug suspects, kaya dumami ang mga kaso ng extrajudicial killings sa War on Drugs campaign ng kanyang administrasyon. Sa naging pagdinig ng House Quad Committee noong nakaraang linggo, tinanong ni Castro si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma tungkol sa umunoy paglabas ng pondo na ginamit para pondohan ang mga EGK. Hindi naman direktang kinumpirma ni Garma ang aligasyon at sinabing, and I quote, "Ayoko pong mag-speculate po, Your Honor." Sa naturang pagdinig ay binasa ni Garma ang kanyang sinumpaang salaysay na tuwirang nag-uugnay kay Duterte sa pagsasagawa ng pambansang kampanya na nagresulta sa mga EGK ng mga pinaghihinalang sangkot sa ilegal na droga. Ang sinumpaang salaysay ni Garma ay hindi lamang nagbunyag ng umano'y reward system na mistulang humikayat sa mga pagpatay, kundi nagbibigay rin ng detalye sa umano'y papel ni na Duterte at kanyang malapit na kaalyadong si Senator Christopher Bongo sa pangangasiwa at pag-uugnay ng mga operasyon laban sa ilegal na droga. Tinutukan din ni Castro ang sinasabing daloy ng pondo mula kay Go patungo kay dating Chief Police Colonel Edelberto Leonardo ng Criminal Investigation and Detection Group Region 11, pati na rin ang mga ibang opisyal ng Philippine National Police at mga operatiba mula sa mga ahensya tulad ng Philippine Drug Enforcement Agency at kasama na rito ang Bureau of Customs. Bagamat kinumpirma ni Garma ang reward system, hindi naman niya tinukoy kung saan nagmumula ang naturang pondo.
Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Ma Rodriguez, sa report na mula dyan sa Kongreso. DWGO Live Report. Sa sarupang report, kuantaman si Nestor Kagitla. Pagpapahusay ng kalsada sa Nueva Ecija natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor Kagitla, magandang umaga. Please come in. Sa ulat na isinimiti ng Regional Office 3 sa DPWH Public Information Division ang Department of Public Works and Highway ay nakumpleto ang 2 proyekto na naglalayong mapahusay ang kaligtasan at tibay ng kalsada sa mga munisipyo ng Gimba at Saragosa, Nueva Ecija. Pinunduhan ng halagang 192.02 milyon ang pag-aayos ng kalsada at pag-upgrade ng mga gawa na ipinatupad ng DPWH Nueva Ecija 1st District Engineering Office ay kasangkot sa bahagi ng Tarlac-Gimbal Road sa Barangay Bantan, Gimba at Santa Rosa Tarlac Road sa Barangay S. Romero, Poblacion at Santo Rosario, Bayan ng Saragosa. Sa isang ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, sinabi ni DPWH Region 3 Director Roselier Dong Tolentino na ang asfalto ng overlaying ay sumasakop sa 2.8 kilometer ng kalsada sa Gimba at 4.796 lane kilometer ng kalsada sa Saragosa. Ang pagkumpleto ng mga proyekto sa kalsada sa Gimba at Saragosa na pinunduhan sa ilalim ng 2024 General Appropriation Act ay lubos na nakinabang ang mga motorista sa pamamagitan ng pagpapabuti sa pampublikong transportasyon at pagbabawas ng panganib ng mga aksidente para sa transportasyon ng mga sasakyan. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Diretso kita digdi sa programa. Iguan na kita nin 44 minutos na po makalampas ang alas 6 ni pagkaaga. Ang sa Indopong Nantabayanan 88.3 DWGO 1 FM. Kasi po tabi 1080 Radyo Pilipino Legazpi DWRL. Pero diretso na ako digdi. So oral daw halos ang payout kan akap. Nganyan. Ang problema dakula nakakamanisya na anahiling dapo tabi inis reaction kan tao lang kita sabi ko lang anahiling gabos pandok nin politisyan. An tutukaan do siyempre pasalamatan tapo sa mga politisyan na gibunin paagi tangani po tabi na may tao sa tao yung kwarta yung kwarta po sa paagi kan DSWD, Department of Social Welfare and Development, tasinda so nag-import. Pero po, day dapat na nagagamit ko ta na ini pagabot sa politika. Why? Nata po. Kasi kwarta ini kan tao. Kwarta ini kan tao. Kaya kamo duman, maski sabi ko ni sendo po tabi sign man kamo na parte dako ano yan
Kundi, kuhaon sa nanindo po. Iyo, kuhaon sa nanindo. Iyo baga. Ege, so nag-iiriwal na naman ka mo. Nag-iiriwal na naman ka mo sa ano yan. Sigan iriwal sa Facebookan. Yo. Sige. Di ba? Yan na po yan. Sige sana. Dahil man ki ano yan, at least maringani yan po tabi dahil napaduman sa bulsa, no? An maraot so kwarta na napaduman sa project na tinapyasan ki 30%. Ayaw man sanan maraot kayan. Ayaw? So sige. Yun po yan ang pinaka-importante, adi. Yan pinaka-importante. An akap daw, sa totoo lang, yung pinaka-purpose kay ni. Kaya nga ibaga, inaapod na ayuda sa kapos ang kita program. Hindi po, para duman sa mga empleyado na mga nagtatrabaho, ano kang construction worker, para mga minimum wage earner, na dahil pa po nag 10,000 pataas yung kuan, dapat 10,000 pababa yung sweldo dito. O kaya nga ni ayuda sa kapos ang kita. Inatang niya sa mga tambay, dahil itambay ka mo dahil man ka mo talaga ta. Ang gibo nindo magtambay. Ang gibo ba ganito magtambay man sana? Ay man kamo ba ko man kamo mga empleyado tambay tambay, ba? So iyon na po yan ang laban, iyon na po ang laban. So anyway, sabi ko ni Sendo po tabi, kay puhan na kobra sa nindo. Dahil makiiwal ha. Dahil makiiwal. Tamaabot bang kamo sa punto na kamo man ang matatawan. Okay? O niya. Sabi kan Supreme Court ini. Tinawan doon po kan Korte Suprema na hindi oral defamation o islander ang pahayag
laban sa mga public officer kapag katakod sa sendang mga opisyal na trabaho. Apira kon igwanin malisya. May malis kapag aram na sala o binaliwala kon salaman ang sarong pahayag. Ini po sa sarong desisyon ay sinurat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, inabsuelto kan Second Division kan Korte Suprema ang sarong babaying nahatulan in grave oral defamation matapos sa kaining kurahawan sa gilid kan tinampo ang sendang barangay Kagawad na inapod na bobo, bako edukado, ignorante, asin bako pata sa pagapot kan barangay conciliation proceeding sa iwal niya sa saro pang kataning. Sa iranon po ini kan Article 358 kan Revised Penal Code may oral defamation slander kapag ini po para duman sa mga opisyal kang gobyerno na kamo actually is public property, kumbaga. Wag po maging balat sibuyas, ha? Sa iranom kan Article 358 Unrevised Penal Code may oral defamation o slander kapag may akusasyon nin krimen, pagkakasala o depekto, pagtaram nin pahayag sa pampublikong paagi, may malisya laban sa sarong tawo, buhay man o gadan, ang akusasyon ang pwedeng magdulot nin kasusupgan sa tawong inaakusaran. Sigon sa korte, presume o ipinabugtak sa ley na ang mapanraot na akusasyon ang may malisya kaya ang tawong nagdimitir o ang nagbutas nin mga mapanraot na payag ang may burden o obligasyon na patunayan na daing malis. Alagad pagabot sa defamation kontra sa pampublikong opisyal katakod sa sendang poder, ang prosecution ang may obligasyon na patunayan na may aktual na malis sa pangraraot, pinagbibisto kang korte ang free speech o libridong pagpapahayag, nagtataonin na pudir sa namamanuaan na panimbagon ang mga pampublikong opisyal dahil public office is a public trust. Sa kasong ini, dahil po napatunayan kang prosecution na may malis sa pahayag kan akusado kontra sa barangay Kagawad, dagdag pa po kang korte dahil dapat na baging sensitibo na sa lado kan public service. Po yan maura gining desisyon ni Marvic Leonen kan Supreme Court. Ibaga, maura gini na desisyon ni Marvic Leonen. Alat ko na ta si kontango na si ano yan? Si Mix Police Staff Sergeant Mix Lubindino Jr. Diyan sa Campo General Simeon Ola, igwaman in report. DWGO Live Report. Mix, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po sa isinagawang bypass operation na pinangunahan ng Masbate PIU PPDEU kasama ang Masbate City Police Station, 502nd Maneuver Company RMF5 at PDEA Masbate at 4 na individual sa Masbate City. Ang mga naaresto ay kinilala lamang sa nilang pangalan na sina Benito, 48 anyos, Joselito, 40 anyos, Danilo, 41 anyos at Romel, 39 anyos na mga residente ng Masbate City at bawang newly identified street-level individuals na sangkot sa illegal na droga. Ang nasabing suspect na si alias Benito ay inaresto matapos nitong magbenta ng isang sachet nang hinihinalang shabu sa isang operatiba na nagpanggap bilang pusher buyer kapalit ng 500 pesos bypass money. Bukod dito, naaresto rin ang 3 iba pang suspect sa mismong lugar kung saan isinagawa ang nasabing operasyon na
naaktuhang gumagamit ng illegal na droga. Nakumpiska mula sa pag-iingat ng mga sospek ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na humigit kumulang na 3 gramo at market value na 20,400 pesos. Kabilang ang mga paraphernalia tulad ng disposable lighters, aluminum foil, improvised burner at iba pang kagamitan na ginagamit sa pagdodroga. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinuri naman ni Masbate Police Provincial Director Police Colonel Leon M. Van de Velde ang pagtulungan ng mga otoridad upang matuldukan ang paglalaganap ng paggamit at pagbebenta ng illegal na droga sa kanilang nasasakupan at matiyak ang kaligtasan at kayusan ng ating komunidad sa ilalim ng programang Buhay Ingatan Droga Ayawan o BIDA. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Loventino Jr. Nag-uulat para sa Tingognin Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report. Hali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi. Aram din do, ang sinasabi kan Supreme Court. Ang public official, di man dapat talaga maging balat sibuyas because sinusilduhan ka mo kan tao. Pero may limitasyon naman yan. Halimbawa, igwa kita nin free speech. May limitasyon. Hindi naman yan talaga absolute na itinatao sa satuya. May limitasyon man kita. Halimbawa, kita sa media. So sarong opisyal. Halimbawa, so mayor, so gobernador, congressman. Ako saranta, ikangayak congressman, pig para habas mo so pondo sa proyekto. Kaya po, napatunayan mo na igwanin inabas ka. Igwang inabas, may patunayan ka po. Tapos inorotro mo, igwan na yan po kimali siya. O tanasupgan baga po tabi, so tawong pinagakusaran mo. May mali siya ng pag inorotro mo. Pero kung sarosa na, tapos pinasimbag mo, dahil dyan kimali siya. Partiyan po tabi, sumimbag ka, because partiyan kan sa iyong obligasyon, because ika po, taga-gobyerno. Pero kung so congressman, alimbawa nga so congressman, inakusan mo, si congressman, igwanin kabit si congressman, personal na buhay na ito niya. Madadali ka dyan ta. Luwas naman ito sa trabaho niya. Anong labo tamang kaan? Luwas ito sa trabaho. Dumandang kita sa iyang trabaho, na party kang gobyerno. Dumandang kita nakapokus dapat. Takon, pipersonalon ta na, ngayon si congressman binubugbog anagom. That is personal. Pwede kang kasuhan po. Di ba? Personal na yan. Dito po tabi siya pag-atakihon dyan, kundi duman sa iyang trabaho. Sa iyang trabaho po. Pero kung si congressman, pinakiaraman niya kang kabit so trabaho ni congressman duman sa opisina. Yung ngayon nagkuha kan 30% commission ni congressman sa project. So kabit ay may problema. Baka anday bilos. Because may ebidensya ka, tapos parte ito kan trabaho, nakiaram siya duman, nabako man siya, dapat nakiaram. Okay? Simple yun basta. Maparam naman ako nagdi sa programa ha. Susunod po ang DWRL Barreta alas 7.
kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Kinig, Pasko'y lagana, mayroong sila ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig na Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang